Santa Maria Santa Maria è bella a Pasqua e Aprile quando torna s'arrunghi nel mare tocco di gloria e grido d'allegria in cada nido e in cada campanile ma pur bella sta bierda e sui annile s'ar femminas e sinde tutti impare hartas e bellas a passos ignorile chi paren santar for ar desartare santas che riden, santas che inzarminos in bucca e a chi elas ama forte dan sar gracias e sanan sor dolores ne a tue, pur chi malos appas ustinos tan a mancare a cada mala sorte custos coros sardigna e custor flores e da' chi la troca assi di che l'attacca riserva riserva Grazie.